Domani è tardi. Stiamo sempre a lamentasse che ci manca questo e quello. Mai a nessuno gli è bastasse quello che già c'ha de bello. Poi però quel dottorino te sepia sott'ambraccio e te sdraia sul lettino che te senti già a nostraccio e te dice sa signora non va bene questo, guardi, lo operiamo tra mezz'ora che se no domani è tardi e te casca il mondo addosso e te senti già finita, ma è sprecato a più non posso questo mozzico di vita e ripensi al tuo lavoro, all'amore e all'altri affanni e ce piagni, già ce moro e sono stati pochi stanni e poi pensi al tuo marmocchio e sugli occhi scende un velo, mamma tua te terrà d'occhio dall'assù pure dal cielo. Poi però come è venuta è passata la nottata e te trovi la seduta ancora mezza addormentata e decidi mollo giuro, camperò come se deve, da domani, stai sicuro, penso solo a magna e bene.